Það var 21 stig tap í dag. Hvað klikkaði? Þið missið það svolítið langt fram úr ykkur þarna í upphafi fjórða leikhluta. Það bara þreita kannski. En eitthvað góð. Það saman og vantaði meira baráttu og setja þessi skot. Það, það oft þannig. Skotin viljum stundum mikið farinu. Takk eða mín.